Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin rahimakumullah. Kita awali dengan membaca suratul Fatihah. Mudah-mudahan kita semua sehat walafiat, tetap istiqomah dalam iman, Islam, dan ibadah, serta ketaatan-ketaatan yang lain, dan semua urusan diberi kemudahan oleh Allah, keluarga baik semuanya, putra-putri salihin salihat, dan jemaah kita yang sakit mudah-mudahan diperbaiki sehat walafiat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ayat 152 Suratul A'raf, juz 9. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina ittakhadhu 'ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim. Innal ladzina ittakhadhu 'ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim. Sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayatid dunya. Sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayatid dunya. Wa kadzalika najzil muftarin. Wa kadzalika najzil muftarin. Walladzina 'amilus sayyi'ati thumma tabu min ba'diha wa amanu inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح. ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح. وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون. وفي نسختها ورحمة للذين هم لربهم يرهبون. Kisahnya masih berkaitan Nabi Musa dan kaum
dadekaken sapa alladzina al-ijla ing patung pedhet sayanalu iku bakal ngenani hum ing alladzina apa ghadabun bendu birrabbihim saking pangirane alladzina wa dhillatun lan ino fil hayatid dunya ing dalam urip ana ing alam dunya wa kadzalika lan kaya mengkono piwales najzi bales ingsun al muftarina ing wong kang padha gawe kabeh sesungguhnya orang-orang yang menyembah patung anak sapi akan menimpa mereka murka dari Tuhannya dan kehinaan dalam kehidupan dunia, dan seperti itulah kami memberi balasan kepada orang yang mengada-ada, yang membuat sesuatu yang baru. Jadi dulu kaumnya Nabi Musa ketika ditinggal ada namanya Musa As-Samiri membuat patung anak sapi, kemudian disembah oleh beberapa orang, bukan semua Bani Israel. Kalau tidak salah 50 orang yang menyembah patung anak sapi. Nah, itu semuanya akan mendapat murka dari Tuhannya, dari Allah, dan kehinaan di dunia. Maka orang-orang yang menyekutukan Allah, penyembah-penyembah berhala, penyembah selain Allah, itu semua pasti akan mendapat murka dari Allah dan kehinaan dalam kehidupan dunia. Ini dulu kaumnya Nabi Musa. Nah, ayat Al-Quran ini diturunkan untuk umat Nabi. Maka apa yang sudah ada menjadi pelajaran dari kisah-kisah dulu, menjadi pelajaran. Kalau yang menyembah patung anak sapi mendapat kehinaan dan murka Allah, maka sekarang para penyembah-penyembah selain Allah itu juga mendapat murka dan hina dalam kehidupan dunia. Begitu juga di akhirat akan diazab. Dan Allah tidak akan mengampuni dosa orang yang menyekutukan Allah, tidak akan diampuni. Kalau dosa-dosa yang lain, dosa kecil harian, dosa kecil harian, dosa harian, karena kita sering melakukan sesuatu tanpa disadari ternyata itu salah. Atau sudah tahu itu salah, tidak baik, tapi kita mengerjakan. Nah, itu kan dosa kecil harian. Beripat moro-moro ndelok sesuatu yang seharusnya buat rasa ditinggali. Kuping rungokne sing seharusnya tidak boleh. Ini kan sering awal-awalnya itu sering. Ngrungokne nyanyian ora oleh, tapi kadang kuping pengin ngrungokne nyanyian. Nah, tadi itu kan ini dosa harian. Nah, delok orang yang bukan mahramnya, terus matanya melihat, memperhatikan, dosa. Tapi mripat ijek ningali, nah dosa harian. Nggih. Ngoten niku Allah masih mengampuninya. Yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Allah mengampuni kepada siapa yang Allah kehendaki dan menyiksa siapa yang Allah kehendaki. Iku dosa-dosa biasa, dosa kecil, damel wudu ijal, damel berangkat ke masjid dan musala jamaah ijal, wang syuting jamaah sudo malih. Tapi
dosa menyekutukan Allah, menyembah Allah, mendapat murka Allah dan kehidupan yang hina di dunia dan di akhirat. Wa kadzalika najzil muftarin, dan seperti itulah kami Allah akan memberi balasan kepada orang-orang yang mengada-ada. Mengada-ada, ngonok-ngonok nih, nyembah watu, nyembah patung, digawe dhewe, ditatai, ngoten ditoto, diseleh, disembah. Nek wis suwi tanggal tertentu didusi, diresiki, pengirane didusi, pengirane ditoto. Nah, iki dideleh nang ngarep kanggo sembahan nang ngarep omah. Nggih, nek udanan ditutupi ila akhire iku kok nyembah saliyane Gusti Allah niku garakne hina. Alhamdulillah kita dados tiyang ingkang mukmin. Dateng Allah Subhanahu wa ta'ala, kali Allah diparingi hidayah. Ya alhamdulillah, nikmat besar. Tiang-tiang sing boten pikantuk rahmat, nikmah, hidayah, taufik dari Allah, golek sembahan macam-macam. Yang sembahane kudu nggawa menyan, kudu nggawa hari tertentu, nggawa makanan-makanan, buah-buahan, dideleh nang ngisore patunge niku tiyang Bali kan ngoten niku. Sampai ono kembang-kembang, ono buah-buah, ono sesajen macam-macam. Ten Islam boten wonten. Ten Islam gampang. Apa pengen sesajen gawe, kalau usah gawe sesajen, masak kayak ini tanggone ganjaran pun sedekah, iya kan? Kalau usah sesajen, masak, gawe bubur kayak ini tanggone kanan kiri, masak nasi ditelin tanggo kanan kiri, sedekah ganjaran. Ora usah macam-macam. Kadek ono bubur diteleh prapatan, beras diteleh nang pojokan, nang ngisore wit, wonten malih nopo malih macam-macam ngoten niku nggih. Sian dan perapatan cengger ayam niku biasa enten niku sian. Napa? Kembang. Oh, kembang. Oh, nggih, kembang ngoten ben wangi ngoten awan nggih. Nek kembang dalane ben wangi ngoten awan. Boten saya tafsiri macam-macam. Tapi wonten tiyang niku sing nyimpen keris. Ternyata kiabai boten meyakini kados tiang-tiang Buddha boten. Nyimpen keris. Napa sampai nyimpen keris? Tangge hiasan wae kok apik. Tangge hiasan. Boten napa-napa. Wonten malih tiang nyimpen pedang. Saya pedang itu. Terus pada suatu saat ditanya, engkau ini kenapa kok menyimpan pedang di rumah? Jawabnya apa? Sewaktu-waktu Imam Mahdi datang, maka saya punya niat akan menolong Imam Mahdi. Jadi nyimpen pedang itu niatnya nolong Imam Mahdi. Nanti kan akhir zaman akan datang terus kanjeng Nabi Imam Mahdi. Maten-maten mempraktekkan ajaran Islam dengan sempurna sehingga sing kebatilan sedaya diperangi. Nah, Imam Mahdi itu kini akhir zaman termasuk keturunan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wonten keturunan Kanjeng Nabi wonten. Saniki lak rame-rame masalah niku napa sajane intine sakjane ngoten krana arep pemilu. Lah kok ana wong Arab arepe nyalon, makane enten sing gak seneng niku. Wong Arab teko ning Indonesia digawa VOC, digawa Belanda, kok arepe nguasai ngene ila akhirih. Intine niku karena itu. Jadi selama ini yang diramaikan kok uang kok bolok Cina terus kok anu Cina terus, nah, akhirnya dibelokkan. Ini ku siasatnya biasa. Padahal yang ceramah katanya mengolok nasab yang lain itu ditanya katanya tidak. Napa istilahnya ahli teknologi niku
Nggih, sing kiambake mboten ngomong ngoten tapi tirose ngomong ngoten. Nggih. Akhire garane rame. Sakniki rame nasab-nasab. Apa nasabe Kanjeng Nabi gak ono putus ada. Nasabe Kanjeng Nabi niku wonten. Wonten. Nggih, biasa nek arep pemilu niku ngoten niku ono wae. Gawe fitnah nggih. Seakan-akan benci orang Arab, benci Arab. No, agama Islam betul kok Arab. Agama Islam kayak pundi? Nah, kayaknya Arab. Tapi kan petunjuk untuk seluruh manusia kata Al-Quran. Hudan wa rahmatan, hudan lil muttaqin, ada lagi hudan lin nas, petunjuk bagi seluruh manusia. Okay. Niku kan tiang sing pengin belok nih, pengin membelokkan biasa urusan politik sampai tengah agama dirusak itu biasa mulai zaman dulu pun saniki terus pokoknya nyembah patung anak sapi, nyembah berhala, nyembah macam-macam, penyembahnya pasti akan mendapat murka Allah dan hina dalam kehidupan dunia apalagi di akhirat. Walladzina amilus sayyiati utawi wong-wong kang padha nglakoni ing pira-pira amal Allah dan orang-orang yang mengerjakan as-sayyiat keburukan-keburukan amal-amal sajub setak sae iki amal setak sae summa tabu mongko nuli tobat iya alladzina min ba'diha saking sakwise Allah wa amanu lan iman sapa alladzina kabeh iku inna rabbaka satemene pangeran sira mimba diha saking sakwise Allah iku laghafurun yakti zat kang akeh pengapurane ngapurane rahimun tur akeh welase. Terus orang-orang yang sudah mengerjakan keburukan-keburukan terlanjur ngelakoni Allah terus maten-maten tobat dan Gusti Allah dan benar-benar beriman maka sesungguhnya setelah keburukan itu Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Sien nate nyembah berhala nate ikut agama lain setelah itu dia tobat meninggalkan keyakinan yang dulu pun tinggal nih masuk ke dalam agama Allah maka Allah Maha Pengampun. Dulu pernah mengerjakan keburukan dengan segala macamnya setelah itu menyesal tidak akan mengulang benar-benar meninggalkan berarti taubatan nasuha Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ini jembare rahmati Gusti Allah, jembare pengapurane, pengapurane, nggih, jembare ngapurane Gusti Allah teng kawulane seluas-luasnya. Punya dosa bertobat, maka Allah Maha Pengampun, Maha Penyayang. Dosanya dihapus, nggih kados teng bab taubat, bertaubat. Musalah taubat pamane taubat. Musalah taubat pamane taubat. Nggih, bab taubat teng Riyadhus Shalihin sian. Orang sudah membunuh 100 nyawa, 100 orang. Maten-maten taubat, Gusti Allah menerima taubatnya. Ya, tapi saat ini bermacam-macam. Orang golek wong dipateri tembak kayak modele teng luar negeri. Nggih, modele teng Amerika sering ngoten yang stres moro-moro mlebu sekolah tembak, moro pasar tembak. Yang stres nggih akhirnya nggih ngoten niku banyak korban. Alhamdulillah dan negara kita ini tidak bebas membawa senjata. Di sebagian negara niku bebas, betul pistol niku bebas. Salat ngoten teng arepe pistole diselek Allah Akbar. Oh pistol. Napa alasannya nggih jaga keamanan. Soalnya gak aman. Teng Indonesia niki insyaallah aman. Selama orang Islamnya masih ibadah istiqomah,
pengajian kathah insyaallah aman insyaallah. Walamma sakata an Musa al-ghadabu akhadha al-alwah. Jadi tadi tentang tobat. Sekarang walamma sakata lan nalikane wis meneng an Musa saking Nabi Musa apa al-ghadabu bendu muring marah akhadha mongko mundut sapa Nabi Musa al-alwah ing pira-pira papan yang di dalamnya ada tulisan Taurat. Tadinya ketika marah kan dilempar. Di ayat sebelumnya dulu, ayat 150 dilempar. Nah, setelah marahnya sudah reda pun boten muring malih, wis lerem, wis tenang, Nabi Musa mundut papan yang ada tulisan Taurat yang dibuang itu diambil lagi. Marahnya karena kaumnya nyembah patung anak sapi itu. Wa fi nuskhatiha lan iku tetep ing dalem tulisane Taurat hudan utawi pituduh wa rahmatun lan rahmat lil ladina tumrape wong-wong akeh hum kang utawi alladina li rabbihim marang pengirane alladina iku yarhabun padha wedi kabeh. Di dalam lembaran Taurat itu ada petunjuk dan rahmat bagi orang-orang yang mereka itu takut kepada Tuhannya, alias orang-orang yang bertakwa. Petunjuk bagi mereka Bani Israel yang beriman, yang bertakwa, mereka mengamalkan Taurat, mereka mendapat petunjuk dan rahmat, kecuali mereka yang membangkang. Terus lagi Nabi Musa setelah marah sudah selesai, pun tenang, Tauratnya diambil lagi, dan di dalam Taurat ada petunjuk. Al-Quran juga begitu, di dalamnya hudan wa rahmah wa busyra lil mu'minin. Wakhtara Musa qawmahu sab'ina rajulan. Kita wasiyin. Wakhtara Musa qawmahu sab'ina rajulan limiqatina. Wakhtara Musa qawmahu sab'ina rajulan limiqatina. Falamma akhadathumur rajfatu qala rabbi law syi'ta ahlaktahum